Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-nni wen-id-wwiɣ, finalement mačči zdat n wannar umenzu n novembre, meɛna deg ubrid yettawin la Nouvelle Ville. Akka tettwalim, niqal nwiɣ wen-id-awiɣ taggara wala lɣaci ṣṣbeḥ akini, timsulta tella, donc aql-i srid, akka tettwalim, leḥḥuɣ ɣer la Nouvelle Ville, nruḥ-d bac ad waliɣ, yeɛni amek kullec ileḥḥu akken iwata. Nwala-d zdat n wannar umenzu n novembre, llan wid i d-yettawḍen bac ad d-awin les tickets. Donc, akken nwala mazal ur qwan ara, donc ça ne sert à rien ad nṣewwer dihna, d'autant plus que tiswiɛin iɛekkiren mi ara tettṣewwireḍ, llan wid, ladɣa timsulta, ça pose problème tiswiɛin. Donc, pour éviter ayen akkit, ad nuɣal tameddit, ad awen-d-nawi les vidéos, les supporters ad d-yerzun dagi. Bɣiɣ kan ad nerzut ar Kabylie News Télévision, la chaîne-nneɣ, anda ad tessnem Crif Mellal, iḍelli yessawel-aɣ-id, l'émission Micro Ouvert, anda i d-yewwi awal ɣef wacu, ɣef ilaq, d acu i yeḍmeɛ les supporters bac ad bedden ar tama ɣer tama n terbaɛt-nsen, terbaɛt iḥemmlen, la JSK. Donc, voilà, rzut ar dinna, ad twalim d acu i d-yenna Crif Mellal. Twalim u teslem d acu wid i d-issawlen diɣenni, d acu i ḍemɛen di temlilit akini contre Vita Club, anda diɣenni newwi-awen-id kra les vidéos ɣef wayen d-yenna Belud akked Saɛdu. Nettu ur d-nesɛedda ara yiwet la vidéo yeɛnan, amek i s-qqaren, yeɛnan asleɣmay akked yiwen uleɛɛab n terbaɛt akini n Vita Club, anda yeɣli-d, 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 yeɣli-d. Ad teččeḍ tura. Yeɣli-d. Yeɣli-as-id lqaɛa. Ruḥet ad teččem tura. Ruḥet ad tewtem poulet. Ixdem-it ur iẓeyyer ara. Yexdem cawarma. Yeɣli-d. Ruḥ ad teččeḍ cawarma, mbeɛd ad t-issali, ad t-id-ixdem. Ruḥ takul cawarma, ya ḥbibi. Le commerce, ulac am lmakla n wexxam. Ulac am lmakla n wexxam. Donc, voilà, nemlal-d yiwen yessewway cawarma, yeɣli-d kullec ar lqaɛa. Ur neẓri ara tura ma ad t-yeǧǧ akihina, ma t-yezzenz neɣ ad t-iḍegger. Bon, yeɣli-d ar ubrid, ɛla kulli ḥal, mi diɣenni yemsex ubrid. Voilà, c'est malheureux. C'est malheureux. Voilà, aql-aken dakini di l'université, diɣenni daki ara d-mlilen wid ara d-yalin ad ikkin di la marche. La marche ass-akini, lǧemɛa tis 41 i ara d-tili la marche akini. Donc, voilà, akka tettwalim dakini qrib, nettqerrib ar l'université. Voilà. Nessayi ad néviti au maximum leɛbad d wid nettemlil deg ubrid. Bɣiɣ ad ken-awiɣ, ad ken-ssiwḍeɣ ɣer yiwen umkan ad twalim d acu d le vandalisme. Bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ kra n ttṣawer n le vandalisme, amek i d-iḍerru deg iberdan-nneɣ, amek yessaweḍ le vandalisme. Ayen d-tserseḍ ad t-hudden. C'est malheureux. Mais akkagi, akkagi i tleḥḥu. Aql-aɣ zdat l'université Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu. Tettwalim ɣer dakini. L'université Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu. Liberté pour Chabli. Smaɛil waqila Cebli neɣ amek i s-qqaren. Voilà. Smaɛil Cebli. Voilà. Nettkemmil. Dihin qqaren-as biomédical. Ur ssinen ara la région akkin. Akkin biomédical, c'est l'institut de, l'institut, amek i s-qqaren, l'institut des études médicales, la médecine. Voilà. Axir akka. Voilà. Hna, l'Institut des études médicales. Nettkemmil, nniɣ-awen, bɣiɣ ad wen-id-ssekneɣ kan le vandalisme i d-yellan dihina. Bɣiɣ ad t-id-twalim. Amek i ssefsaden imdanen, llan kra ssefsaden, ḥemmlen ad ssefsden, ad uxmen, atan uqjun yeṭṭes dakini. Voilà. D taqjunt. D taqjunt teɛya. Voilà, deg ubrid. Voilà. Ddut-d yid-neɣ la nouvelle ville. Wwiɣ-tt-id foulard. La tteẓẓun akka am lbal tteẓẓun ttjur fruitiers. Asmi ara mɣurent ad ttekksen imdanen les fruits, neɣ xaṭer. Voilà. Nekkini, je suis d'avis qu'il faut ad plantin fruitiers. Ha-t-an déjà huddent dagi. Ha. Yiwet. Ha-tt-an tis snat. Déjà squccmen, sakin qqaren kun squccem, squccem ticki ara terẓeḍ taynat, ṭṭejra, mi ara tesquccmeḍ ṭṭejra, ad tessefsdeḍ. Voilà. Hadi. Voilà. Voilà. Ya ttwalim dakini les bancs publics, amek i ten-ssefsden. Amek i ten-ssefsden, bɣiɣ ad t-id-twalim. Ur d-igri walu deg-sen. Ha. Xẓer tura, ḥaca ibuluten i d-ǧǧan daki. Ibuluten i d-ǧǧan daki. Ha. Subḥanak Allah lɛaḍim. Ar wanda ssawḍen, yiwen ad iruḥ, ad iruḥ, ad yebɣu ad ireyyeḥ, ad yesteɛfu 2 ddqayeq. Ibba ḥaca ibuluten, ula d ibuluten llan wid ikksen. Voilà, c'est malheureux. Ar fell-awen, ur ǧǧan walu, ḥaca les boulons i d-ǧǧan. La xaṭi. Ula les boulons llan wid ikksen. Wala lqum-akini. Qum bu qamu. Ana tewweḍ tamurt-nneɣ. Ha? Ana tewweḍ tamurt-nneɣ. Tamurt-nneɣ, oui. Sefsed kan. Uzzal akka. Akka. Uddent, uqment, mačči. Lɛan Rebbi. Ha, kam daki, kam da. Ha. Ur d-yeqqim walu, yeqqim-d yiwen. C'est malheureux. Mačči ḥaca da, ula d dihin, tama-ina daɣen, llan imekwan. Nruḥ ad ten-id-nwali. Ddut-d yid-neɣ, c'est la nouvelle ville. Xedmeɣ-awen-id srid seg Tizi Uzzu. J'espère ad wen-yeɛǧeb. Une petite balade à la nouvelle ville. Nelḥa-tt-id foulard. Voilà. Une petite balade. Le rond-point du 20 avril, d waki yellan, imi qqaren le rond-point du 20 avril zik. Voilà. Tura ibeddel ɛla kulli ḥal. Yessulin-d un pont sufella-s. Voilà. Voilà. Leɛqel-ik, leɛqel-ik. Yesseffɣen leɛqel. Hanna diɣen dagi hudden-ten, d-tegri walu. Ur d-ǧǧin walu. Mi diɣen rien n'est fait bac ad ten-réparer. C'est vrai, uqmen-ten, ha. Ur d-yeggri walu deg-sen. Bac ad testeɛfuḍ, ur tezmireḍ ad testeɛfuḍ. Xedmen-ten i yimɣaren, i yimuḍinen, bac ad yesteɛfu wabeɛḍ, neɣ ulac, hudden-ten, ur d-ǧǧin walu deg-sen. Ha. Tettwalim ar wanda yessaweḍ, vraiment, hada wa yagi. Ha. Ha. Axir fell-awen. Ha. Twalam? D asefsed. Ḥemmlen asefsed. Llan kra n yemdanen ḥemmlen asefsed. Voilà. Yeɣra-yaɣ-d yiwen, yenna-d arwaḥ, ma yebɣa ad d-yehḍer, ad wen-t-id-nesɛeddi rapidement, srid, dakini. Voilà. D tagi mi qqaren la tour. La tour, hata. La tour. C'est une tour, ur ẓriɣ ara acḥal tesɛa, 17 étages waqila neɣ acḥal. Umbeɛd qqaren-as le quartier-akini la tour. Voilà. Il y a du commerce, il y a des habitations. Voilà. Voilà. Kima qqaren la tour. Ismawen. Axir fell-awen. Aql-aɣ en direct, ha? Ẓriɣ, ẓriɣ. Maɛlic. La, selamek, semḥ-iyi. Semḥ-iyi, ha? Amek tettili? Ça va? Alḥemdulillah. Amek? Ilaq ad nerbeḥ ass-agi. Ah, ncallah. Ilaq ass-agi, ilaq ad nerbeḥ ass-agi, ass n waḥed, rebɛa neɣ tlata. Ma yebɣa Rebbi. Wallah, absolument. Ah oui, nekkni d c'est sûr. Axir, la, selamek. Ça va? Axir, ay uḥric. Ça va? Ad t-iḥrez Rebbi. La, selamek. Ça va? La, selamek. Ça va? واش راكم؟ لاباس؟ Ça va, alḥemdulillah, labas. Xir akkit? Labas, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Acu n JSK? Acu ad d-iniɣ, nekk qqareɣ-t-id mkul ass. Ah? Mačči am d ass-a, kul tameddit. Nekkni s-iqqar joli sac de Carmouze. Ah, voilà. Ur tessawalem ara. Ilaq ad nessawal. Joli sac de Carmouze, mbeɛd amek akken i s-nerra CRB, CRB, cochon rouge de Belcourt. Mouloudia. Mouloudia, marché cacahuète d'Alger. L'USMA, Union Squelette Mozabite d'Alger. Squelette Mozabite d'Alger. Union Squelette Mozabite d'Alger, l'USMA. Absolument. Voilà. Imar-nni lweqt-nni, toute l'équipe de l'USMA se termine par I. Oui. Zbayri, Belbeḥri, Calabi, Ɛisawi, Meẓyani, Bernawi. Oui, oui. Toute l'équipe de 1 jusqu'à 11. Oui. L'équipe-ines se termine par I. Oui, oui. Acu tebɣa ad d-tiniḍ a Dda Muda? Acu ad k-d-iniɣ, le match-agi-nni, amek ad s-nsemmi le Vita Club, Club du Zaïre. Du Congo, tura. Du Congo, du Zaïre, du Zaïre. Le V, amek ad s-nsemmi? Zik takaskata. Amek ad s-nsemmi le V? Ilaq ad s-nsemmi isem. Le V, wala Abelluḍ. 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 Club C, Abelluḍ iqquren. Iqquren, Leqbayel. Leqbayel. Voilà. Axir a Rayan, axir a Rayan. Axir a Rayan. Axir a Rayan. Vive JSK, vive JSK. Vive JSK. Aya. Bien sûr, bien sûr. Ruḥ ad tẓureɣ kan dagini. Ah, bah, très bien. Ah, bien sûr, bac teṭṭfeḍ amkan lɛali, lbumni. Keččini, a Si Ɛmer, ad tkecmeḍ, très bien. Nekk ad kecmeɣ le terrain normalement, ma ǧǧan-aɣ. Cwiya, parce que tẓeyyer, non, tẓeyyer parce que le match, il est sponsorisé par beIN Sport. beIN Sport. Très. Ah, très sévère. Les journalistes très sévères. D'ailleurs, mi ara tkecmem, mi ara twalim dinna, ad twalim même les panneaux-nni Ooredoo, ayen akk refden-t akk s ukamyun iḍelli. Ah, ça, sponsorisé par beIN Sport. beIN Sport. Donc, on a interdit à l'heure. Ah oui, bac ad d-filmiḍ neɣ mamnuɛ. L'Afrique akk ad twali. Nekkni semmeḥ-aneɣ les photos. Les photos, photos, on peut prendre des photos. Mais mi ara teṭṭfeḍ un petit, kan akka, de vidéo, neɣ kac ḥaǧa, d touriste de payer. Ah, truḥ, c'est les millions de dollars, nutni, i yettmeswa. C'est des millions de dollars. Ah oui, هذه هي. Donc, beIN Sport, et parce que c'est la CAF. C'est la CAF. La CAF testenya d beIN Sport. Ah, يعطيك الصحة, c'est bon. Nekkni la LFP testenya d Ooredoo, testenya akkit. هذه هي. Tura amek iha acu ara nexdem ass-agi? Ah, ben, inchallah, kan ad terbeḥ. Ass-agi, ilaq ad nerbeḥ plus de 2 à 0. C'est bon. Absolument. Akka, inchallah. On est condamné de gagner. Inchallah. Xaṭi. Inchallah. À partir de 2. Acḥal ara terbeḥ JSK? Xemmas akka, xemmas akka. Xemmas akka. Ay, rebɛa, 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 inchallah, rebɛa. Ay, ay, ay. Inchallah, lfal lɛali. Amek akken i s-qqaren, amek akken i s-qqaren? Rayan. Rayan, Rayan, rebɛa. Ini-d rebɛa, rebɛa akka. Akka, rebɛa. Ad t-iḥrez Rebbi. Ad t-iḥrez Rebbi. Inchallah, ad d-iffeɣ c'est un grand joueur n JSK. Dagi, inchallah, Dda Muḥend, Rebbi. Inchallah. Inchallah. Les anciens JSK. Oui. Les anciens des anciens. Ah oui, absolument. Ah oui, les anciens des anciens. Asmi yelɛeb Ḥennaci le ballon, ssneɣ asmi yelɛeb le ballon, eh ben, aballon ad iɛedda, ajewwur ur yettɛedda ara. Ajewwur ad iɛedda, aballon ur yettɛedda ara. Ma ur d-iwit ara netta les coups de ciseaux, neɣ les têtes plongeantes, ulac ula d nekk. Ulac, absolument. Asmi Muḥ Crif Ḥennaci, Meẓyan, daxel. Oui, absolument. Ah, oui, leɛben akkit, akka, a Dda Muḥ, lweqt iɛedda, lweqt iɛedda, lweqt iɛedda. Ad yuɣal lweqt nniḍen lɛali. Voilà, voilà, ṣaḥ, Allah yessahel. Le meilleur match i walaɣ nekkini, JSK MCO, 6 à 1 dagi. Wallah. 6 à 1, le gardien international, Drid Nasreddin. Drid. Yerreẓ akk, rrẓan-t akk. N Belɛebbas zik, n Belɛebbas netta zik. Belɛebbas, rrẓan-t irkul, ikkes-d, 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 ayen d-ikkes, mačči, armi d-wwin di sbiṭar, di l'hôpital. Ya raɛu. Wwin setta. Allah yessahel, au plaisir. Ṣaḥa, inchallah. Ṣaḥa, merci. Merci, qqimet d wayeḍ. Ṣaḥa, merci. Am, am, am. Selaɛ, selaɛ, xlik, selaɛ, xlik. Ya zemma. Lḥu s leɛqel cwiya. Maɛlic, maɛlic, Allah yessahel. Bonne journée. Ini-d bonjour, ini-d vive JSK, ay. Vive JSK? Nekk d la JSK déjà. Ya, twalaḍ, acḥal ara terbeḥ ass-a? Ha? Acḥal, inchallah? Acḥal ara terbeḥ? Ad terbeḥ 2 à 0. Inchallah. Tanemmirt-ik, Allah yessahel. Voilà, nxeddem-awen-id srid, tura ad neḥbes kan dakini. Srid deg Tizi Wezzu, i wen-id-newwi le direct akini. Nṣubb-d, nemlal avec des gens sympathiques. Donc, wen-iniɣ ar tameddit, ma yebɣa Rebbi. Aya, ɛla xir.